גוטן אווענט ליל שישי פרשת משפטים, היינט נאכט איי דא איז אויך אביסל צו noisy? אדער איז עס צו ליכטיג? זאגטס מיר. ביסט גרייט יעצט צו הערן די ליל שישי 26 פסוקים? לאמיר אריינקריכן אין די תורה ליכטיגער ווי אלע ליכט אויף די וועלט. א גוטן אווענט, ליל שישי פרשת משפטים. די וואך מען גייט יעצט לערנען 26 פסוקים איז אויך זייער נויטיג דא, ניין? אבער לאמיר גיין ערגעץ אנדערש. א גוטן אווענט, ליל שישי פרשת משפטים, די לעצטע וואך פון שובבים. היינט גייט מען לערנען 26 פסוקים. זייער noisy דא. מ'גייט לערנען 26 פסוקים בבנין הוויה, אזוי האט מתקן געווען דעם חק לישראל, און מ'גייט לערנען אויף א וועג אז ס'זאל נישט זיין קיין distractions, so לאמיר גיין צו א שטילע פלאץ. ליל שישי פרשת משפטים, 26 פסוקים כמנין הוויה, מ'וועט זיך אראפזעצן רואיג און מ'וועט עס לערנען בטוב טעם ודעת. okay, at last האב איך געטראפן דא עפעס א semi שטילע פלאץ דא. איך אנטשולדיג זיך פאר יעדן איינעם, כאטשיג מ'האלט שוין יעצט אין די שלושים יום פון פורים, אבער דאס איז נישט קיין פורים שפיל דא. דא אין מאראקא גייט מען אזוי אנגעטון, דאס איז די מנהג המקום, דאס איז די געהעריגע היט און רעקל, דאס איז די קוטשמע, דאס איז די רעזשוואלקע, דאס איז די שטאפן היט, און די וויזשניצע מאראקאנער גייען אזוי מיט די bow אויף די רעכטע זייט, די איבריגע גייען אזוי, but איך לייג עס אזוי כמצלף, לא למעלה ולא למטה אלא כמצלף, אבער זענען יעצט צוריק געקומען פון א שבע ברכות, און ס'האט זיך געצויגן, יעצט איז 2:45 AM, און ס'איז קוקט אויס ווי ס'איז מיטן טאג, but ס'איז מיטן די נאכט, ס'איז 2:45 AM, און איך פארלאז ענק נישט, ווייל מארגן גיי איך travel ען ווייטער, און איך וועל נישט קענען געהעריג record ן, so record איך יעצט דא, ס'גייט מיך נישט אן, מיד, נישט מיד, מ'דארף record ן, record ט מען. so ס'איז מיר א גרויסע זכות צו קענען זיין א חלק פון דעם, גאנץ כלל ישראל וואס האלט מיט מיט דעם, און ס'איז א זכות דאס אז יעדער איינער לערנט דאס, איך הער פון אזויפיל מענטשן צוריק, אפילו בשעת איך בין דא, טרעף איך מענטשן דא וואס וואלטן מיך, די לעצטע מענטש וואס איך וואלט גע'חלומ'ט אפילו אז אז זאלן וויסן אפילו וועגן די חק, און let alone זאלן עס לערנען אויכעט, און זיי זאגן מיך wow you doing something amazing, זאג איך דו רעדסט אפילו אידיש? יא גאנץ גוט, איך וואלט געקענט באשטיין זאלסט רעדן אביסל מער ענגליש, but איך הער עס צו ווייל אפילו די 40% וואס איך פארשטיי איז א געוואלדיגע זאך, און און ס'האט זיך מעורר געווען אז זיי at least לערנען חק, זיי קוקן אריין די חק, וואס זיי פארשטייען פארשטייען זיי, וואס פארשטייען נישט פארשטייען זיי נישט, אבער זיי האלטן מיט פון די חק, פון די לשון קודש פארשטייט מען זייער גוט, so על כל פנים, במילא גיי איך ווייטער continue ען, כאטשיג יעצט איז דא נאר 26 פסוקים צו ענדיגן, האב איך נישט געוואלט גיין שלאפן פאר איך מאך דאס, אזוי כאטשיג די ציבור וואס הערט אויס זאל קענען מיטהאלטן דאס, און מען זאל קענען enjoy ען און נישט און נישט פארפאסן אפילו איינע פון די לימודים. so יעצט איז די ליל שישי פרשת משפטים, ס'איז די לעצטע ליל שישי פון שובבים דאס יאר, וואס איז א געוואלדיגע זאך, ס'האט מיך אזויפיל צוזאמגעלערנט די זעקס וואכן וועגן שובבים און וועגן ווי שטארק דער אייבערשטער האט אונז ליב, און דער אייבערשטער געבט אונז opportunities נאכאמאל און נאכאמאל אז אונז זאלן קענען ווערן נענטער צו אים, צוריק ווערן נענטער, און דאס איז אונז מיימר אז אונז זענען ווייט געווארן פון אים, דאס איז אונז מיימר אז די זינד האט אונז אוועק געווארפן פון אזוי ווייט אז אונז וויל מיר נישט, אז דער אייבערשטער וויל אונז חלילה וחס נישט, אה, אונז זעמיר געוואר געווארן דאס שובבים דא פונקט פארקערט, כי רוצה ה' בעמו, דער אייבערשטער וויל אונז אזוי שטארק, אז אזוי ווייט, נישט קיין חילוק ווי אונז זעמיר פארקראכן, שטרעקט ער ארויס זיין רעכטן האנט, כרוצה, כדי אונז זאלן קענען צוריק צוריק קומען אהיים, צוריק קומען צום טאטי אין שטוב, זאלן צוריק קומען צו צו די צו די די פאטער און פאטער פאטער, אונז זעמיר אונז וויל מיר זיך אזוי שטייגערן נאר ס'איז דא א שומר ביים טיר, אונז בעט מען די אייבערשטער אז אונז וויל מיר קענען אדורך גיין, אונז וויל מיר האבן די code, זאל מען קענען זאגן דאס איז טאטי'ס הויז, איך קען אריין קומען דא. so אין די שובבים, די ימי השובבים, זעהן מיר זייער שטארק טאקע ווי אזוי דער אייבערשטער האט אונז זייער שטארק געגעבן די opportunity אז זאל מען נישט ווערן אויפגעגעבן, זאל מען נישט אויפגעבן, פארקערט זאל מען נאך זייער שטארק גיין ווייטער דערמיט. so יעצט גייען מיר פארלערנען די 26 פסוקים, און די 26 פסוקים איז א גרויסע ענין טאקע, especially ווען ס'קומט אין די ימי השובבים, און בכלל על פי קבלה לויט דער וואס האט מסדר געווען די זוהר, די חק, און רבי יצחק ברוך און דער ארי הקדוש, אלע שרייבן גרויסע זאכן אויף דעם וואס מ'זאגט די 26 פסוקים אויף ליל שישי ביינאכט. ס'איז יעצט ווען מ'קומט צוזאם יסוד און מלכות, וואס האט מען שוין געלערנט אין זוהר, אביסל האט מען שוין געלערנט, אביסל פארשטיין מיר שוין אז ס'גייט פאר יעצט געוואלדיגע גרויסע ענינים, במילא וועלן מיר יעצט אריינגיין אין דעם און continue ען אויף אזא אופן נורא. so יעצט וועלן מיר אנהייבן די פסוקים פון קאפיטל כ"א פסוק כ"ז, און די היינטיגע שיעור איז גע sponsored לעילוי נשמת א איד וואס איז געווארן unwillingly famous, א איד וואס ער האט נישט געזוכט קיין fame, ער איז געווען א טייערע חשוב'ע אינגערמאן, א יונגער מענטש, כ'זאג א יונגערמאן, היינט זאגט מען שוין יונגעלייט, פאר 70 יעריגע אויך א יונגערמאן, but ער איז באמת געווען א יונגערמאן, און ווער ס'געדענקט נאך אין COVID ווען די עולם האט געציטערט, פונקט יעצט, טאקע יעצט די צייטן, ווען ס'ווערט פורים, מ'האט געציטערט צו ס'גייט זיין עפעס שרעקליך, צו ס'גייט פארקומען עפעס צו נישט, צו מ'גייט, צו מ'דארף מורא האבן צו נישט, איז געווען אז מ'האט געהאפט אז מ'וועט נישט דארפן אפילו ווערן געשלאגן דערמיט, אבער ליידער ליידער די ערשטע פון די ערשטע וואס מ'האט געזען א היימישע אינגערמאן וואס איז אוועק, ס'איז געווען א געפערליכע קלאפ פאר כלל ישראל דעמאלטס, און פון דעם ליידער ליידער זענען אסאך אסאך אומגעקומען נאכדעם, wow, קוים וואס מענטשן פארגעסן גאנץ שנעל, אבער דאס יעדער געדענקט, ס'איז געווען א באליבטע יונגערמאן, א איד וואס יעדער ווער ס'האט אים געקענט האט פארציילט מורא'דיגע שיינע זאכן אויף אים, מ'האט זיך זייער שטארק באוויינט דאס, ער האט געהייסן זאבי האלבערשטאם, מרדכי זאב בן חיים אהרן, און זיין זון חיים אהרן גייט בר מצוה האבן היינט ביינאכט, so זיין חבר האט געזאגט איך וויל זייער שטארק donate ן בעילום שמו, ס'זאל זיין א זכות, א גרויסע זכות אידן וואס לערנען תורה, ס'זאל זיין א זכות לעילוי נשמתו. so גייען מיר יעצט אריינגיין משפטים כ"א, און אזוי ווי צו מיר שוין גערעדט פריער, יעצט איז צען צו דריי ביינאכט, גיי איך נישט צו לאנג מאריך זיין, און יעדער איינער איז welcome אריינצוקוקן אין סידור און חומש און עס דורכלערנען מיט אלע רש"י'ס, ווייל כ'האב געהייסן, מיין חק האב איך נישט געקענט טרעפן, האב איך געהייסן ארויספרינטן דאס אין די קאנסיערזש, און יעדע page איז איין פסוק כמעט, so לאמיר אריינקריכן גלייך דא, און מיר גייען שוין זען. ואם שן עבדו, האבן מיר געענדיגט די לעצטע שטיקל האבן מיר געענדיגט וועגן די עין, וועגן די אויגן, יעצט גייען מיר וועגן די ציין, ואם שן, ציין, אויב די שן, די ציין פון זיין קנעכט, או שן אמתו, די ציין פון זיין דינסט, יפיל, איז געפאלן, וואס הייסט געפאלן? ער האט עס מאכן ארויספאלן, לחפשי ישלחנו, פאר פרייהייט זאלסטו אים ארויסשיקן תחת שינו אנשטאט דעם ציין. וכי יגח שור את איש, ווען א מענטש, א אקס וועט שטויסן א מענטש, או את האשה אדער א פרוי, ומת און זי וועט שטארבן. סקל יסקל השור דארף מען פארשטיינערן דעם שור, ולא יאכל בשרו מען זאל נישט עסן זיין פלייש, און בעל השור, נקי, אבער דער שור וויבאלד ס'איז געווען א תם, א תם מיינט צו זאגן א, מ'האט נישט געוואוסט, ס'איז נישט געווען א באוואוסטע תם וואס איז א באוואוסטע שור וואס איז א שטויסער, מ'האט גערעדט דא פון א שור וואס איז די ערשטע מאל וואס ער האט געטון אזא זאך, איז די בעל השור איז נקי. ווייל פארוואס? ווייל טאמער וואלט עס געווען א מועד, טאמער וואלט עס געווען איינער וואס האט שוין אפאר מאל געטון אזא זאך, וואלט די בעל הבית געדארפט וויסן און אפהיטן אזא איינעם, אבער דא האט ער נישט געוואוסט, so מילא איז ער נקי, ער איז ריין. די נעקסטע פסוק ואם, ניין ואם, און אויב שור נגח הוא, נגח הוא מיינט צו זאגן איז א שטיינערדיגע, איז א שטויסעדיגע אקס, מתמול שלשום, פון נעכטן און פון אייער נעכטן, ער ווערט שוין, ער ווערט יעצט א מועד, והועד בבעליו, מען האט געווארנט זיין בעל הבית לא ישמרנו, ער האט אים נישט אפגעהיטן, ווייל ער האט אים געדארפט וואטשן, ער האט אים נישט געוואטשן, ער האט נישט געהאט די responsibility, ער האט נישט געפילט די responsibility אים אפצואוואטשן, אזא איינעם, דאס איז שוין א מזיד, אזא איינעם והמית איש או אשה, און האט געהארגעט א מאן אדער א פרוי, השור יסקל, די אקס ווערט פארשטיינערט ווערן, וגם בעליו יומת, און די בעל הבית קומט זיך מיתה, בידי שמים, דער אייבערשטער וועט שוין טון זייניגע. די נעקסטע פסוק אם כופר יושת עליו, ווען אויסלייז געלט וועט אויפגעלייזט ווערן אויף ארויפגעלייגט ווערן אויף אים, דאס הייסט די בית דין האט געגעבן א חיוב אויסצולייזן אויף אים צו האבן כופר זיך אויסצולייזן. ונתן פדיון נפש, פדיון נפש, פדיון נפשו, זאל ער געבן די אויסלייזונג פאר זיין זעהל, פאר זיין נפש, ככל אשר יושת עליו, אזויפיל וויפיל עס וועט ווערן ארויפגעלייגט אויף אים דורך בית דין. או בן יקח או בת יקח. אויב, און אויב א קליין יונגל וועט ער שטויסן, אדער א קליין מיידל וועט שטויסן, כמשפט הזה יעשה לו, די זעלבע זאך זאל מען טון מיט אים. וואס הייסט, ווען די אקס הרג'ט די גרויסע מענטש, זאל געטון ווערן די זעלבע זאך פאר אים יעצט ווי א קליין יונגל. פסוק ל' בית, אם עבד יקח השור, אויב די אקס וועט שטויסן א גוי'אישע קנעכט, או אמה אדער א גוי'אישע דינסט, כסף שלושים שקלים, 30 זילבערנע שקלים, יתן לאדוניו, זאל ער געבן פאר זיין האר, פאר די קנעכט, והשור יסקל. און דער אקס זאל פארשטיינערט ווערן. והשור יסקל, שקל ישקל השור, שאקלען מעג מען, והשור יסקל, און דער אקס זאל פארשטיינערט ווערן. פסוק ווייטער, וכי יפתח איש בור, און אז א מענטש וועט עפענען א גריב, אין רשות הרבים, ס'הייסט א גריב, א מענטש זעט נישט קען אריינפאלן, ס'איז גרויס ס'איז dangerous. ער האט געעפנט די גריב, ס'איז געווען א cover פאר דעם, ער האט עס געעפנט. או כי יכרה איש בור, אדער א מענטש וועט לכתחילה גראבן א גריב, ולא יכסנו, אבער ער דעקט עס נישט צו, ס'הייסט ער האט נישט די responsibility. ונפל שמה, און ס'איז געשען א מורא'דיגע accident, איינער איז אריינגעפאלן דארטן, שור או חמור, או חמור אדער אקס, אדער א אייזל. בעל הבור, די באבאס איז responsible דא, די באבאס פון די גריב, ישלם כסף, דארף באצאלן, כסף ישיב לבעליו. ער דארף באצאלן די שאדן, געלט דארף ער צוריקקערן און דארף געבן פארן בעל הבית פונעם אקס אדער אייזל, והמת יהיה לו, און די געשטארבענע אקס אדער אייזל קען געהערן פאר אים פארן ניזק און דער מזיק דארף נאר באצאלן די איבריגע. וכי יגוף שור איש, און אז א אקס פון א מענטש וועט שטופן את שור רעהו די אקס פון זיין חבר, ומת, און די אקס וועט שטארבן, ומכרו את השור החי, זאל זיך פארקויפן די לעבעדיגע אקס, דאס מיינט די אקס וואס האט ער געשטופט, וחצי את כספו, און מען מאכט העלפט פון די געלט, און זאל צוטיילן זיין געלט אויף צוויי העלפטן, העלפט פאר די מזיק און העלפט פאר די ניזק, וגם את המת יחצון, און אויך, דא האסטו איין גאנצע page וואס איז נאר תרגום. א רגע, וגם את ה, וגם את המת יחצון, און אויך די געשטארבענע אקס זאלן זיי פארקויפן און זיך צוטיילן. פסוק ל"ו, או נודע כי שור נגח הוא, אבער אויב ווערט מ'ווערט געוואר אז דאס איז א שטויסעדיגער אקס, מתמול שלשום, שוין פון נעכטן פון אייערנעכטן, וואס מיינט ער האט שוין געשטויסן דריי מאל, און ולא ישמרנו בעליו און ער האט נישט אפגעהיטן, ס'טייטש ער האט נישט געהאט די responsibility, שלם ישלם, דארף ער באצאלן, שור תחת שור, א גאנצע אקס אנשטאט די אקס וואס זיין אקס האט געהארגעט, ס'טייטש נזק שלם, והמת יהיה לו, און די נבילה געהערט פאר אים פאר די ניזק. דער מזיק דארף נאר באצאלן די איבריגע. כי יגנוב איש, אז א מענטש וועט גנב'נען, שור, א אקס, או שה, אדער א לעמעלע, וטבחו, און ער וועט אים שעכטן, או מכרו אדער אים פארקויפן, חמשה בקר ישלם תחת השור, פינף רינדער זאל ער באצאלן אנשטאט די אקס, וארבע צאן תחת השה, און פיר שאף אנשטאט דעם לעמעלע. דאס איז ד' וה'? I guess. זאגט דער פסוק ווייטער, דאס איז קאפיטל כ"ב, פסוק א', אם במחתרת ימצא הגנב, אויב דער גנב וועט געטראפן ווערן אונטערגראבנדיג די הויז, בום, פלוצלינג הערט מען noise, וואס גייט דא פאר, אונטערן הויז, ער האלט אינמיטן אונטערגראבן ווייל ער וויל אריינקומען דא גנב'נען, והכהו, און ער הייבט, און וואס געשענט איז, ער קומט אריין אין זיין property, און ער קומט אן דארטן, און ער הייבט אן צו שלאגן, ומת, ער האט אים געהארגעט. א מורא'דיגע זאך דא, איצט וואס גייט דא פאר? זאגט דער פסוק אין לו דמים, ס'הייסט ווי דער גנב האט נישט קיין בלוט, פארוואס? ווייל דער גנב האט געוואוסט ס'איז דא א הלכה וואס הייסט הבא להרגך השכם להרגו, אז דו קומסט אריין דא ווילסט אים הרג'נען, וואס דיין הלכה איז אז דיין responsibility איז זאלסט יענעם הרג'נען פאר ער הרג'ט דיך, לאז דיך נישט הרג'נען, הרג'ע אים קודם און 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 דו זאלסט נישט ווערן געהארגעט. דו ביסט זייער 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 important אויכעט. מענטשן זאלן נישט זאגן, אה, ווער בין איך שוין, וואס בין איך, ניין ניין ניין, דיין לעבן איז זייער important. פון דעם דערמאן מיך צוריק עפעס אמאל, איך געדענק אלס בחור בין איך געווען זייער nice צו צו, איך געווען אזוי ווי עס קומט פון א שוואכקייט אפשר, nice צו אנדערע מענטשן זייער שטארק, און ס'איז אמאל אויסגעקומען אז מענטשן האבן גענומען advantage און מענטשן האבן האבן, איר ווייסט מיין אז א nice guy איז א חילוק פון א nice guy און א kind guy, וואס הייסט א nice guy און א kind guy? א nice guy איז א וואוילער, יא יא יא, ער האט שוין אלעס, יא איז א וואוילער, איז א וואוילער, ער וועט ער וועט פאלגן וואס מ'וועט אים הייסן. א kind guy מיינט צו זאגן ער איז kind, ער איז גוט צו יענעם, אבער ער ווייסט ווען יא ווען נישט. און איך געדענק איינמאל מיין חבר האט מיך געזאגט עפעס אזוי ווי וואס פארוואס לאזט דיך יענער abuse, ער שרייט דיך און ער טוט זאכן וואס איז נישט אויסגעהאלטן. so האב איך געזאגט נעבעך איז א רחמנות. האט מיך מיין חבר געזאגט דו ביסט אויך א רחמנות. קודם האב איך געטראכט צו מיך וואס הייסט איך בין אויך א רחמנות? נאכדעם זאגט ער פארוואס אז דו care סט פאר יענעם care פאר דיך קודם. ס'איז זייער וויכטיג דאס צו געדענקן דאס. הבא להרגך השכם להרגו, ווען דו זעסט איינער וויל דיך יא הרג'נען, הרג'ע אים ערשט. meaning to say, cut that relationship, שטיי אוועק פון אים. אם זרחה השמש עליו, אויב די זון האט אויפגעשיינט, דאס איז, זאגט רש"י, אין זה אלא כמין משל, ס'איז ווי א משל, נישט אז ס'מיינט די זון האט אויפגעשיינט און צופרי איז א חילוק, אדער ביינאכט, נאר וואס דען, אם ברור לך הדבר שיש לו שלום עמך, ס'איז קלאר ביי דיך די זאך, קלאר ווי די זון. ס'האט מיר געזאגט ס'איז קלאר ווי די זון, פון דא קומט די משל. ס'איז קלאר ווי די זון אז ס'איז דא שלום מיט אים, ס'טייטש, ער זאגט למשל א טאטע מיט א קינד, טאטע געוואלט גנב'נען פונעם קינד, האט זיך אזוי אריינגעבאהאלטן, אריינגעגראבן אזוי פון אונטן אזוי. אזא מין זאך, דאס זאגט רש"י, רש"י זאגט אזוי, גראדע די תרגום טייטשט אביסל אנדערש, אם איינער דסהדאי ונפלת עילוי, זאגט דער פסוק וואס? דמים לו. איז די, זיין בלוט איז יא עכטע בלוט, ס'איז נישט אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט אין לו דמים, האט נישט קיין בלוט, ער האט יא בלוט, נאר ווייל ער וואלט געוואוסט אז ער קומט נישט דא צו הרג'נען, ער קומט נאר צו גנב'ענען, ער וואלט דאך נישט געהארגעט, א טאטע הרג'עט נישט קיין קינד. שלם ישלם דארף ער באצאלן, אם אין לו, טאמער האט ער נישט ונמכר בגניבתו, דארף ער ווערן פארקויפט אלס א קנעכט דורך בית דין וועגן זיין גניבה. פסוק ג', אם המצא תמצא בידו הגניבה, אויב טרעפט מען, מען געפינט אין זיין הענט הגניבה, דאס מיינט ער האט נישט גע'שחט'ן אדער פארקויפט, ס'דרייט זיך נאך אלץ מיט ארום דעם לעמעלע. משור, פון א אקס, עד חמור אדער א אייזל, עד שה אדער א לעמעלע, חיים שניים ישלם, צוויי לעבעדיגע זאל ער באצאלן, דאס הייסט כפל, כפל איז קאפל, א דאפל, א דאפל קאפל איז כפל. so דאס איז נאך איינע פון מיין language זאכן. איינער געטון אזא זאך, אינטערעסאנטע זאך, ער האט מיך געמאכט אזא clip ווי ער האט צוזאמגענומען א חלק פון מיינע ווערטער וואס איך נוץ אזעלכע language שטיקלעך, און ס'איז זייער cute. ער האט נישט גענומען די גאנצע ווייל ס'נעמט אסאך שעות אריבערצוגיין אלע שיעורים, איינער וואס קען אריבערגיין אלע שיעורים מיינט צו זאגן ער מוז spend ן דא א 100 שעה מסתמא אנצוקומען, אפשר מער ווי 100 שעה אנצוקומען דורכאויס גיין אלע שיעורים, און אפשר קען מען עס צוטיילן צווישן 10 טויגליכע, יעדער איינער זאל דורכגיין 10 און טרעפן וואו ס'איז דא די אלע ווי איך מאך די linguistics, מ'קען מאכן איין גרויסע שיינע clip פון אלע language זאכן. ער האט געמאכט יעצט נאר 6 מינוט, און דאס איז נאר פון די לעצטע תקופה, עס איז דא נאך אסאך פון דעם. okay, לאמיר גיין ווייטער. ווייטער, כי יבער איש שדה, וואס טייטש כי יבער איש? א מענטש וועט פירן א בהמה, שדה או כרם, אין א פעלד אדער א וויינגארטן, ושלח את בעירה, און ער וועט שיקן זיין בהמה, וואס טייטשט? ער וועט שיקן די בהמה, און די בהמה וועט גיין, די בהמה איז דאך א בהמה, די בהמה וואס טרעטסט אריין דארטן, ער איז דאך א בהמה, ער האט אריינגעטרעטן און געוואקט, און ער האט צוטרויטן די vegetables דארטן, געוואקסן אלע זאכן, דאס הייסט רגל. וביער בשדה אחר, אדער די בהמה וועט אפעסן אין א פעלד פון א אנדערן, וואס הייסט שן. just wanna remind you, מ'האלט יעצט די 3 פארטאגס, דער עולם איז אויף, okay. מיטב שדהו, דאס בעסטע פון זיין פעלד, און מיטב כרמו און די בעסטע פון זיין וויינגארטן ישלם זאל ער באצאלן. זאגט דער פסוק ווייטער, כי תצא אש, אז ס'וועט ארויסגיין א פייער, אפילו אויב פון זיך אליינס, ומצאה קצים, און די פייער וועט טרעפן דערנער, ונאכל גדיש או הקמה, און עס וועט פארברענט ווערן א שייער אדער שטיידיגע תבואה או השדה אדער די פעלד. ס'איז געשעדיגט די אקער און מ'דארף עס איבעראקערן, שלם ישלם, באצאלן זאל באצאלן, המבעיר את המבערה, ווער דאס האט אנגעצינדן די פייער, פריער ביי די שבע ברכות איז געווען אזויפיל לעכט אנגעצינדן ארום און ארום אויפן פעלד, טויזענטער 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 לעכט, און און ווען איך האב מיך דארטן בשעת די שבע ברכות האב איך שנעל זיך אביסל פארגעקוקט אין די פאר פסוקים, האב איך געזען דעם פסוק גיי איך wow אין front פון מיך האב איך געזען אזויפיל, איך האב אפילו record א קורצע שטיקל לאמיר זען צו מ'קען עס אריינלייגן. זאגט דער פסוק ווייטער כי יתן איש אל רעהו, א מענטש וועט געבן פאר זיין חבר כסף וכלים געלט אדער כלים לשמור היט מיר עס אפ, נישט ער זאגט מיר איך וויל דו זאלסט מיר אפהיטן איך גיי דיר באצאלן פאר דעם, אדער איך בארג דיר עס אוועק, ניין, ער זאגט מיר watch מיר עס, plain for free, יענער טוט מיר טון א, ער טוט מיר א טובה, נישט אז ער האט גענומען responsibility געהעריג, נאר ער איז נישט מחויב צו האלטן, ער watch עס, ער watch עס די בעסטע visibility. אבער וואס איז געשען איז, ו ו, כ'קען נישט ליינען דא אזוי גוט, וגנב מבית האיש, און ס'איז גע'גנב'ט געווארן פון די הויז פון דעם מענטש. אם ימצא הגנב, אויב דער גנב האט מען געפונען, ישלם שניים, דארף דער גנב באצאלן דאפלט. אם לא ימצא הגנב, אויב מען האט נישט געטראפן דעם גנב, יעצט פעלט עס נאך אלץ, וואס דארף מען טון דא? יעצט קען זיין אז דער דער מענטש מאכט זיך אזוי תמ'יש און זאגט, כ'ווייס נישט וואו ס'ליגט, כ'האב נישט קיין אהנונג. אבער עכט האט ער עס גענומען, ער האט עס גע'שחט'ן, ער האט עס געגעסן, ער האט כ'ווייס וואס ער האט געטון דערמיט, ער האט גע gamble ט, ווער ווייסט, מ'קען נישט וויסן. so דא קומט שוין אריין, מ'דארף עפעס טון אזוי, ונקרב בעל הבית אל האלהים, דארף ער אים ברענגען צום בית דין, אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, און ער דארף מאכן א שבועה, ער דארף שווערן אז ער האט נישט אויסגעשטרעקט זיין האנט אין די פקדון פון זיין פריינד. און עס מיינט צו זאגן ער האט זיך נישט ער האט נישט ער האט עס נישט גע use ט אפילו, ווייל אויב ער וואלט עס גע use ט די מאמענט ער use ט עס האט ער עס כאילו דאמפט ער שוין יא א חיוב, גייט עס זיין זיין רשות, דאמפט עס אים א חיוב פאר אלע שאדן וואס געשעט נאכדעם, ווילאנג ער וואטשט ער האט עס נישט גענוצט איז ער נישט שולדיג דארף ער נאר שווערן. זאגט דער פסוק ווייטער על כל דבר פשע, אויף יעדע זאך פון א זינד, דאס מיינט אזוי, דער שומר האט געשוואוירן אז ס'ליגט נישט ביי אים, און עס קומט צו אים עדות זאגן אז ס'ליגט יא ביים שומר, על שור, על חמור, אויף א אקס אדער אויף א אייזל, על שה אדער אויף א לעמעלע, על שלמה, אויף א קלייד, על כל אבידה, יעדע זאך וואס איז פארלוירן געווארן, אשר יאמר, וואס די עדות זאגן, כי הוא זה, אז דאס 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 איז די דאזיגע וואס ער האט אים געבארגט וואס ליגט ביים שומר, און ער אליינס איז די גנב, איז עד האלהים יבוא עד האלהים יבוא דבר שניהם, ביז צו די דיינים זאלן קומען די רייד פון ביידע, אשר ירשיעון אלהים, די וואס די דיינים זאלן אים באשולדיגן. ישלם שניים לרעהו, זאל באצאלן דאפלט פאר זיין חבר, שומר זאל באצאלן. כי יתן איש אל רעהו, אויב דא רעדט מען פון א שומר חינם דא, טאמער איינער א מענטש וועט געבן פאר זיין פריינט חמור א אייזל, או שור אדער א אקס, או שה אדער א לעמער, וכל בהמה, און יעדע בהמה לשמור אפצוהיטן, דא רעדט מען פון א שומר שכר, ער באקומט באצאלן, ער זאגט האלט מיר דאס, איך גיי דיר באצאלן געהעריג וויפיל ס'קאסט, דו וואטש עס מיר, דאס מיינט צו זאגן האט יא responsibility, ומת, און דאס בהמה איז געשטארבן, או נשבר, אדער די כלי איז צובראכן געווארן, אדער די בהמה איז צובראכן געווארן א פיס, או נשבה, אדער ס'איז געפאנגען געווארן, אין רואה, און קיינער האט נישט געזען, ס'איז נישטא קיין עדות, קיינער האט נישט געזען. שבועת השם, איז א שבועה פונעם אייבערשטן תהיה בין שניהם זאל זיין צווישן זיי ביידע, צווישן די בעל הבית פון די בהמה און צווישן די שומר. אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, אז וואס, אז דער שומר האט נישט משלח ידו געווען, ס'האט נישט אויסגעשטעקט זיין האנט אין די פקדון פון זיין פריינט, און האט זיך נישט באנוצט דערמיט, ולקח בעליו און די בהמה'ס בעל הבית זאל נעמען די שבועה, ולא ישלם, דער שומר דארף נישט באצאלן. ווייל א שומר שכר איז פטור באונס. ואם גנב יגנוב מעמו, און אויב גנב'ען וועט עס גע'גנב'עט ווערן פון אים, ישלם לבעליו זאל ער באצאלן פאר זיין באס, ווייל א שומר שכר איז חייב בגניבה ואבידה. פסוק י"ב, אם טרף יטרף, אויב פארציקט וועט עס פארציקט ווערן, דורך א חיה רעה, א לייב, א וואלף, א בער, יביאהו עד, זאל ער ברענגען עדות אז אזוי איז געווען, און דעמאלטס הטריפה לא ישלם, די פארציקונג דארף ער נישט באצאלן. וכי ישאל איש מעם רעהו, און אז א מענטש וועט בארגן א בהמה פון זיין פריינט, ונשבר, און די בהמה איז צובראכן געווארן, או מת, אדער ס'איז געשטארבן, בעליו אין עמו, דא רעדט מען בעל הבית איז נישט מיט אים, ער ארבעט נישט צוזאמען מיט אים, ביים שואל, שלם ישלם, דארף ער באצאלן פאר דעם, ווייל א שואל איז חייב באונסן. אם בעליו עמו איז א אנדערע זאך, אויב די בעל הבית איז מיט אים, דאס מיינט צו זאגן אז וואס ער קען זיך פארלאזן די בעל הבית וועט וואטשן אויף דעם בהמה, לא ישלם דארף ער נישט באצאלן. אם שכר הוא, אויב ער האט באדינגט די בהמה פאר געלט, בא בשכרו, קומט ער מיט זיין מיט זיין שכר. און דא זעה איך אז דער concierge האט מיך נישט געגעבן די לעצטע page, so ס'פעלט נאך איין ס'פעלט נאך איין page, וואס גיי איך טון? כ'גיי גלייך ארויף צו מפעל החק dot org, דארטן זעהן מיר אלע חק'ס אויף אידיש, אויף ענגליש, אויף לשון הקודש, איך האלט דא ביי ליל שישי וואס דא האב איך גענוצט די האב איך גענוצט ארויף צו לייגן צו שיקן די concierge און דאס האבן זיי מיך ארויסגעפרינט, און דא זעט אויס די לעצטע page האבן זיי נישט ארויסגעפרינט, וויאזוי ס'איז געשען אזא זאך, קען זיין צו יא ארויסגעפרינט און ס'ליגט דארטן anyways. so אז מ'רעדט שוין יא וועגן די מפעל החק וויל איך ענק זאגן אז גאנץ שובבים איז געלאפן א sale און ס'האט זיך פארקויפט הונדערטער אויב נישט טויזענטער חק'ס איבעראל אין אלע געשעפטן איז געווען דער sale און ס'גייט נאך אלץ אן. ס'איז never too late מיינט צו זאגן אז שובבים גייט אן ביז מוצאי שבת און ס'קען זיך היינט און מארגן און ס'קען זיין אפילו זונטאג אויכעט כ'ווייס נישט דארף פרעגן פון זיי אז מ'קען נאך קויפן יעצט פאר א sale ס'איז נישט קיין ביליגע מעשה צו קויפן א גרויסן חק אבער יעצט איז עס א גאר גוטע פרייז איך ווייס נישט וואס די פרייז איז but כ'האב געהערט פון אסאך מענטשן וואס האבן מיר געזאגט אז זיי האבן אז זיי האבן געקויפט. יעצט זעה איך מיין battery האלט ביי 87%. okay, hello אידי, hello. okay, אונז גיימיר אריינגיין יעצט דא. די לעצטע פסוק. וכי, איך קען נישט ליינען אזוי קליין. וכי יפתה איש בתולה, אה דאס וועגן דעם האבן זיי עס ארויסגענומען? קען זיין אויף דא מאראקא איז מען זייער שטרענג. איך ווייס נישט וואס דאס איז דא. okay, וכי יפתה איש, אויב א מענטש וועט איבעררעדן בתולה, א מיידל, אשר לא אורסה, וואס איז נאכנישט געווען א כלה געווארן, א מיידל, ושכב עמה, און ער וועט וואוינען מיט איר, מהר ימהרנה, זאל ער גיין, זאל ער געבן, אזוי ווי מען געבט פאר יעדע פרוי א כתובה געלט, לו לאשה, ער דארף איר נעמען פאר א ווייב. wow, ס'איז א מורא'דיגע פסוק, דארף מען קוקן ווייטער און זען וואס טוט זיך ווייטער מיט דעם. זאל ער באשטימען כתובה געלט. אה okay, so קוק אריין אין רש"י, ווייסטו יעדע זאך וואס דו פארשטייסט נישט, קוק אריין אין רש"י, chances are אז דו גייסט עס גלייך פארשטיין. זאגט רש"י, זעסט מ'קען זען איך האב עס נישט געהעריג פארגעקוקט ווייל איך ליין עס יעצט און איך גיי shocked די ערשטע מאל, איך sound אזוי ווי טראמפ ווען ער ליינט זיין זיין teleprompter ער גייט and and I had a very good first four years, yeah nobody had a better four years, ער ליינט עס און ער confirm ט עס אליינס אין זיינע אויגן און און ער גייט אראפ פון script אזוי ווי איך טו יעצט. okay, so וכי יפתה איש, אז א מענטש וועט איבער, וואו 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 וואס איז געשען דא? איין מינוט, וואס גייט דא פאר? דאס איז א, אפשר די פילטער לאזט מיך נישט, איין מינוט, אה, רש"י זאגט אזוי, וכי יפתה, דאס מיינט צו זאגן מדבר אל לבה, ער האט איר איבערגערעדט, ער רעדט צו איר הארץ, עד ששמעת לו, ווילאנג ער טוט, זי טוט אים אויס צוהערן, וכן תרגומו, און אזוי טייטשט די תרגום, וואס הייסט, וואס זאגט די תרגום, והרי ישדל גבר, און אויב ער וועט איבעררעדן, זאגט רש"י, שידל בלשון ארמי, כפיתוי בלשון עברי, שידל, שידל, you know, אין די אראמישע שפראך איז אזוי ווי פיתוי אין לשון הקודש. איז זאגט די פסוק מהר ימהרנו, מהר, מהר ימהרנו. וואס הייסט מהר ימהרנו? יפסק לה מהר, ער זאל איר באשטימען כתובה געלט, כמשפט איש לאשתו, אזוי ווי די דין איז ביי א מאן אז ער דארף באשטימען כתובה געלט פאר זיין ווייב, איז די דין פונעם מפתה, שכותב לה כתובה, שרייבט איר א כתובה, אז אויב ער געבט איר א גט, אדער ער שטארבט, דארף ער אדער זיינע יורשים אים געבן א געוויסע סומע געלט, וישאנה, און ער זאל חתונה האבן מיט איר. און מיט דעם האבן מיר זיך געענדיגט די 26 פסוקים. אה, יעצט שיקט מיך איינער אריין live. ווי מען קען זען ווי זיך לערנען יעצט פאר דעם, איינער האט יעצט אפגעכאפט דא ווי זיך לערנען פאר דעם חק, רבונו של עולם קוק ווי שנעל די צייט לויפט דא, קוק אן. CBN האט עס ארויפגעלייגט דא, קוק וואס גייט דא פאר. ר' פישל האט מיך אריינגע. 3:08 AM האלט מען עס יעצט דא. שוין, זעט מען פון דעם אז ס'איז באשערט, אז ס'איז שוין, מ'רעדט שוין וועגן דעם נאך פאר ס'איז ארויסגעקומען, נאך פאר כ'האב געענדיגט record ן, איז עס שוין איבעראל פארשפרייט, מיינט מען צו זאגן אז ס'איז תורה לשמה, וויל מען טאקע ווינטשן יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן מיט אלע גוטע זאכן, זכות פון שובבים, זאלן אונז אלע שפירן דעם אייבערשטנ'ס ליבשאפט, און זאל מען פילן, זאל מען אז לך אכול בשמחה, גייטס עסט בשמחה, און טרינקטס די וויין בשמחה, כי כבר רצך אלקים, די אייבערשטער האט אונז פארגעבן, די אייבערשטער האט אונז ליב, די אייבערשטער וויל אונז האבן נענטער, און ממילא אונז זעמער דא נאר איין זאך, אונז זאל מיר דאנקען דעם אייבערשטן, און ארויסגעבן א כבוד שמים און זאגן ברוך השם לעולם אמן ו אמן, האב איך געהערט טויזענטער מלאכים האבן געענטפערט.